Selamat malam teman-teman. Malam ini kita akan belajar tutorial memancing di game Ragnarok X Next Generation. Nah, ini sudah ada di posisi kali ini gamer ngasal menggunakan karakter wizard ya. Nah, di sini ada misinya. Kita coba. Dia bilang serahkan 10 jenis ikan apapun. Oke. Oh, sudah ada. Selesai. Terus lewati saja, quest selesai. Gunakan magic bait. Nah, ini kita mancing. Nah, di sini lokasi mancingnya. Berada di frontera bawah. Mancingnya sangat mudah. Tinggal tekan aja. Oke, dapat satu. Kita kembali ke kita pakai magic bite ya. Ini misinya adalah pakai umpan magic. Oke, kita tangkap aja. Kita kembali ke Xavier. Nah, karena kita sudah ada di sini, syarat untuk ada di sini ya, di sebelah kanan sini ya, live. Nah, kita kalau di kota manapun, kalau kita memancing, kita tinggal tekan di sini aja. Ya, kita coba mancing. Ini skillnya, levelnya ada di bawah. Kita mulai. Dapat satu, lempar lagi. Memang seperti ini, seperti mancing beneran di dunia nyata. Jadi setiap kali kita dapat ikan, naik levelnya di bawah ini. Atau kalau sudah punya alat pancing yang bagus, sama ini belum ada yang alat pancing. Kok bisa ini? Oh, tidak dapat, harus membeli kayaknya untuk yang otomatis. Kita pakai manual saja. Kita naikkan level mancing ke level 2 ya. Ini sudah dekat, ini sudah nggak lama lagi. Teman-teman perhatikan kursor levelnya di bawah itu, karena masih level 1 jadi masih cepat dapat naik levelnya. Nanti level 2 baru kita akan cari joran yang mancing otomatis. Oke, mudah-mudahan kita bisa dapat ke level 2. Tekannya pas hijau di dalam ini ya, dalam lingkaran. Jangan bosan ya, karena memang memancing itu butuh kesabaran. Oke. Oke, teman-teman, tadi di skip ya biar cepat. Nah, ini sudah mau naik level 2 fishingnya. Tinggal dikit lagi. Ya, sekitar 2 kali itu. Aduh, mohon maaf teman-teman, ini diganggu sama bocil FF. Dia kasih hujan katanya. Dia kurang kerja. Nah, sekali lagi naik level. Woi bocil, pergi jauh-jauh sana. Oke, naik level 2. Nah, sekarang kata bocil katanya kita bisa beli joran yang otomatis. Coba kita pergi ya.
kita akan ikuti Bocil FF. Oh, di sini tempatnya. Usahakan skill mancing ini level tinggi ya. Being one with nature is the very essence of fishing. Meow. Being one with nature is the very essence of fishing. Meow. Being one with nature is the very essence Nah, of automatic fishing. fishing Meow. rod ini nanti kita misalnya kita ya mahal banget ternyata. Satu aja kita coba. Ini pakai koin dia. Kita coba beli pakai koin. Nah, ini akan memudahkan kita kalau mancing nih. Coba kita kembali ke lokasi mancing ya. Udah. Kita tekan fishing. Nah, kita tekan fishing. Kita pilih jorannya. Nah, kita pilih yang otomatis masih 100% ya, bisa dilihat ya. Langsung kita tekan saja mulai fishing otomatis. Nah, udah. Itu bisa ditinggal aja. Jadi nanti kalau daya tahan mancingnya itu kelihatan. Nah, itu sekali lempar pancingan sisa 98% tuh. Bocil FF datang mengganggu lagi. Nah, ini otomatis tapi mahal harganya. Tapi kecepatan naik levelnya juga sama sih, mendingan manual. Cuman ini enaknya kalau ya bisa ditinggal mungkin sambil ngecas HP gitu. Sekarang mau saya tunjukkan apa kegunaan dari skill mancing ya. Nah, kenapa kita harus mancing? Oke, sekarang kita akan kembali ke Frontera. Bocil FF ikut nggak? Kembali ke Frontera dengan sayap. Nah, saya akan tunjukkan apa kegunaan mancing. Nah, di sini di Frontera klik aja map, terus NPC peta. NPC peta, cari craft armor level 30 ya. Klik aja, nanti dia jalan sendiri nyari. Dia jalan sendiri nyari. Oke, nah di sini lihat craft equipment. Nah, ini contohnya. Contohnya ini. Mau bikin misalnya baju adventure rope. Nah, itu butuh satu item golden thief bug wings. Itu nanti di video berikutnya kita akan tunjukkan cara mendapatkannya. Dan yang kedua adalah batu Fitstone 1. Nah, bagaimana cara mendapatkannya? Ada di sini. Nah, fit tadi ya, ini ya. Nah, perhatikan di bawahnya. Biaya smelting Fitstone 1 adalah impure jewelstone level 1. Itu kita dapatkan di mining, nanti akan dibahas di video berikutnya. Dan yang kedua, bahan yang dibutuhkan adalah conch snail di fishing area. Nah, inilah kenapa kita harus punya skill mancing untuk mendapatkan conch snail ini untuk membuat Fitstone 1. Fitstone 1 itu digunakan untuk membuat apa tadi? Armor. Oke, begitu ya. Itu salah satu contoh dari manfaat dari fishing. Di video berikut akan saya berikan tips untuk smelting skill mining juga kalau bisa harus level 3 karena semua material itu akan dibutuhkan untuk membuat armor dan weapon. Oke, teman-teman, sampai di sini dulu video kali ini. Bocil-bocil, jangan lupa batasi bermain, jangan terlalu banyak ya. Oke,
subscribe dan bunyikan lonceng supaya tidak ketinggalan update video berikutnya. Bye bye.